Mɛ lɛl yɛn ɛ kɛ jɛ ja̱a̱ni gɛ. La tha̱a̱ŋkun a laari kɛ yɛn dɔktori. Dɔktori ti wä jiäkni juey mi la cual kɛ malaria kä ruaadɛ kɛnɛ typhoid. Aa, malaria, typhoid, malaria, typhoid, malaria, typhoid, malaria, typhoid. Ɛ jɛn malaria kɛnɛ typhoid kä tëë wa ŋi̱i̱c liɛl nyimuɔɔr duel gɔ̱rä. Ɛ jɛn malaria mëë wa ŋi̱i̱ci kan ni ŋiɛc kɛ jɔth diaal tin gööl. Ti la ben a latkɛ. Ɛ ram mi la tekɛ patient, ɛ ram mi la patient. Rɛwdɛ bä cia na luäk bä yɛn nɛy diaal ti la patient ni ci yɛn na luäk. A yɔc ci wä naŋ muɔth thu duel wal. Muɔth thu yɔc biɛ jiök wi̱c ɛ luɔc thok biɛ jiök mɛ di̱t jueydu latdɛ. Bɛ ji̱ nyɔk ɛ thiec ɛ duɔ̱r gatdä juey tëëkɛ ta̱a̱dädiɛn dee ratdädiɛn go̱r ciɛ bi loc ɛ ji̱n. Okay, ɛŋu cä bi loc ɛ ɣän kɛ jɛ mɔ man di̱t ɛŋu? I̱ po̱cä kɛ ɣä kɛ ɣöö ɛ ɣän cä nyaatdɛ. Kɛn ɛ guic lo̱k ɛ ɣöö bɛ lar ɛ tëëkɛ ku liɛl. Ɛn man di̱t. Lo̱k ɛ ɣöö bɛ lar ɛ tëëkɛ buɔ̱t mi ci bi raar thaarɛ. Lo̱k ɛ ɣöö bɛ lar inɛnɛ i̱ juäk gɛn ɛmɔ tëëkɛ mi̱em ti dee deel. Tɔ lo̱k ɣöö la ka muɔ̱tkɛ mi̱em tɔ̱tɔ̱ la kɛn kuuk ɛ no̱o̱ŋ. Lo̱k ɛ ɣöö larɛ jɛ ɛ man di̱t. Lo̱k ɛ ɣöö larɛ jɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö po̱cä kɛ cä nyaatdɛ. Bɛ ratdädiɛn kulɛ wä go̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn go̱r ɛ ɣöö diɛŋä wä luɔc thok kɛ yɔm mi ciɛ wä lar i̱ man di̱t i̱ ɛŋu bɛc thaar mɔ bɛ gaak kɛ ji̱. Kɔn gak kɔn kä rɔ̱dan kɛ ca rɔ̱dan moc kɛ riɛk inɛnɛ i̱ puɔ̱c kɔn i̱ puɔ̱c kɔn. Okay. Ba ji̱cdu ba jɛ kulɛ thuk i̱di. Mi ciɛ bi lar i̱ bɛc liɛlu. Mi ciɛ bi lar i̱ bɛc tharu. Okay. Mi ciɛ bi lar dɔktor kɛ wee dual kɛ dɔktor i̱ ba wee ba liɛlu wä nɛn. Okay. Mi ca liɛlu kulɛ wä nɛn ba ji̱ kulɛ tui̱t i̱di. Mi ca liɛlu kä nɔmɔ tök kä private part dumɔ mi ca wä nɛn i̱ yɔɔ ba ji̱ kulɛ tui̱t i̱di. Okay. Dɔ̱ŋ ti̱i̱ kɛ ku liɛl mi ka rialikä ni mëë ji̱n gat mi dɔ̱ŋ ti̱i̱t. Ɛmɛ kulɛ ben dɔ̱ŋ ɛmɛ ci di̱t cu ku liɛl yɛ rɔɔdɛ tiɛɛc cäkɛ. Ɛ lar kɛ yak mɛ ciɛ ben ti̱i̱ jɛ a bä rɔɔdɛ tiɛɛc cäkɛ i̱ cuany dɛɛl i̱ cuɔmɛ cuɔmɛ i̱ ɛ yat mɔ kuëlɛ wee dɔ̱ŋ ɛmɔ ci ŋu tuɔɔk cu ku liɛl rɔɔdɛ tiɛɛc. Puɔ̱nydu bä ɛ cäŋ cia jäl kɛɛl yɛn ɛ cä nyaatdu la wi̱i̱ a duali kɛ dɔktor nuäärä nɔmɔ. Lo̱k i̱ ɣöö wi̱c jɛ la̱r juec ɛnaan bi cu lar i̱ jɛ thap thap ɛ jɔk dä nɛmɛ kuac ɛ ta̱a̱ tëë jɛ mɔɔnɛ. Kawdä nɛmɛ, kawdä nɛmɛ bɛc ɛ bɛc ni thiaak. Jiaarä nɛmɛ thilɛ thap thilɛ thap thilɛ thap ayo kui̱c ɛmɛ bɛc ɛ bɛc ɔ jɛn ɛ ba cu tuany. Bi dɔktor ci guic i̱ wi̱nɛ nɛ ken ni ɛ lat ɛ gɔaa guiɛ yɛ ɛ ɣän ni ɛ jɛn malaria ba ji̱ moc kɛ wal malaria ba ji̱ moc kɛ wal typhoid i̱ cɛ thuɔ̱k. But ɛn juec ɛn di̱i̱t ɛ kui̱c ji̱ lɛ näk thaaru. Mɛ näk ji̱ kä your private part lo̱k i̱ ɣöö la̱r jɛ bi lat ni te thia̱k thia̱k i̱ bɛc yaru a yio̱o̱ŋ wäk dee bɛcɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r ruɔk kɛ nɔmɔ yɛ cu tenɛnɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r ja̱ piny. Duɔ̱ɔ̱r ɛ piny kɛ cey kɛ nyaŋ, duɔ̱ɔ̱r ɛ piny kɛ nyaŋ kɛ cey kɛ lac kɛ nyan ni ɛ nyɛn yɔ̱a̱r nyɔk kualɛ tɛl guɛc bɛ riɛk ɛ di̱t ɛmɔ ba yɛ kulɛ tui̱t i̱di. Bä tha̱a̱ŋkun moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn dɔktori diaal bä kɛ ɣöö ciɛ man ni kɔn lo̱k kɛn ɣöö wa juey ɛ näk kɛ liɛliɛn, juey ɛ näk kɛ thaariɛn. Lo̱k kɛn ɣöö wä kɛn a la̱r dɔktor mi wä nuäärä. Mi ku kɔn lɛ puɔc kɛ rɔ̱dan ɛ ci kɔn kɛ bi lat kɛn jɔth kɛ nak kɛ kɔn. Okay. Ɛ ɣöö biɛ lar i̱ ɣän ni ta̱a̱ kɛ wä dɔɔr mi mac mi pɛn raal yɛn i̱ kɛ nyɛr pua̱t ma kuëë ɛ jɛn wä dɔɔr ɛ ka̱n ni thia̱a̱ŋ ta̱a̱ thi̱n ta̱a̱ thi̱n pen ɛ ɣä tɔɔc. Lo̱k i̱ jɛ wi̱c ɛ la̱r dɔktor. Okay. Bi dɔktor ɛ kulɛ ŋa̱c i̱di i̱ ti̱i̱ kɛ diarrhea. Ba kulɛ ŋa̱c i̱di i̱ ti̱i̱ kɛ diarrhea. Jiökni dɔktor, dɔktor ɛ thia̱a̱ŋ mëë cä mi̱th kɛ ci kɛn ɛ mɛn thia̱a̱ŋ mëë cä mi̱th kɛ ci kɛn cä ca nyɔk ɛ mat kɔɔr kɛ gua̱a̱r duŋ tit gatdä kɛ yɛn nɛn. Mɛ kualɛ wee wa̱a̱ rɔɔdä catɔ. Gatdä cu kɛc ni ji̱tdä, ji̱tdä pen ɛ ɣä ɣöö nɛnɛ i̱ dee nyuur. Ɛ jɛ lac ɛ ka̱n ni jɛ, ɛ jɛ lac, ɛ jɛ lac, ɛ jɛ lac, ɛ jɛ lac ɛ mɛni ɛ täämɛ bä mi wi̱i̱ wä pak ciɛ bi ci bi ŋal pɛ̈th ɛ täämɛ bi ji̱tdä wee luk bä wä lac. Te yɛn kɛ bɛ̈ɛ̈k ro̱o̱m mi dee wä lac thi̱n. Ɛ wanɛ ma bi dɔktor jɛ cuŋ a jɛ ɣöö nɛmɛ serious bad, i̱ ɛ serious matter. Lakin mi wi̱i̱ wä ruac ɛ kurkur kä liɛŋkɛ ji̱du wä wä la wä torɔrɔrɔrɔrɔrɔrɔ. Bi dɔktor ilɛ diɛl guic man di̱t a yɔɔk kɛ, I am okay. Wa, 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 wa. Latdɛ, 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 latdɛ. You have a problem. Dual kɔn i̱ lar kɔn ɛ ti kɔn kɛ wä dɔɔr mi pɛn a raal ci ri kɛ nyar pua̱t ma kuɛ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ bɛc jɛc lo̱k kɔn ɛ. Ci kɔn ɛ wä la dɔktor. La dɔktor nuɔ̱ɔ̱rä la jɛ wi̱i̱ a lo̱ki. Kulɛ wä go̱o̱ri dɔktor bunyä. I̱ wä lɛn ni ɛ buɔ̱ny gatdä, ɛ? Lɛn ni ɛ buɔ̱ny. Dhol nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ ŋuc caŋä ciök guic ji̱ rɔn. Okay, ba ji̱ kulɛ tui̱t i̱di. Kä dhol nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱rä ɣöö bɛ jueydɛ lar. Lo̱ki ɣöö ti kɛ wä lac mi pɛn a raal ci ri kɛ nyar pua̱t ma kuɛ. I̱ bi wä la, i̱ bi wä dɔɔrä pɛn a raal ci ri kɛ nyar pua̱t ma kuɛ biɛ kulɛ wä lar juɔ̱r. Lo̱ki ɣöö lɛr jɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ba jɛ kulɛ tui̱t i̱di yak. Wä nuɔ̱ɔ̱rä mi la PhD. Wä nuɔ̱ɔ̱rä mi medical doctor. Wä nuɔ̱ɔ̱rä mi medical doctor mi lo̱k yɛ wä nɛnɛ biɛ jiök i̱ ta̱a̱ kɛ juey lial. Ta̱a̱ kɛ jiɛc mi bɛc mi pɛn raal yet kɛ jäl puɔ̱t ma kuɛ la la̱a̱c jɛ ni riɛm la la̱a̱c jɛ ni pi̱w la la̱a̱c jɛ ni jiɔm kɛ ɣöö kɛ kɛn diɔ̱k ti la̱t rɛy diarrhea. Diarrhea bia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö la wi̱i̱ dɔŋ cɛ ji̱ gul käp ɛ la ɣöö i̱ bi wä dɔɔr. Bi wä lany ni jiɔm te ni jɔn a yɔt yɔt ce̱tkɛ riey nhial kɛnɛ thurbil mi jäl ɣɛ 75 mile per hour. Ɛ lac kɛ nyan yɛn ɛ nyin ya̱a̱n nyɛ wä te ni jɔn a yɔt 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 yɔt. Ɛ jiɔm anan bɛ wä bɛ raar biɛ lo̱k i̱ biɛ wä la dɔktor lo̱k i̱ wä biɛ wä la dɔktor i̱ ɣän ni mɛ ci ɛ jiɛ dee mɛ ca kap bɔ i̱ kɛ ɛ mɛ kualɛ wä wa dɔɔr la wä ben i̱ jiɔm mi di̱i̱t raar mɛ yɛl ɣä thul wut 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 wut. Dee dɔktor jɛ kulɛ gɔ̱a̱r piny a gɔaa. Okay, kä mɛn dɔ̱diɛn biɛ lo̱k ɛ ɣöö biɛ lar i̱ ɣän a duɔɔr pen anɛ ɣä jal. Okay. Ala.